wariant muzyczny, zdecentralizowane Spotify, niczym DeFi na zdecentralizowanym Layer 1, czy ta cała układanka w tej grze także ma mieć miejsce na Flood, projekt muzyczny, projekt, który może załatać lukę w kryptostrefie w najbliższym bull run. To jest wątek long term w moim wydaniu, nie tylko spekulacyjnie, ale fundamentalnie z połączeniami blockchain wokół nie tylko tego projektu, ale projektów innych omawianych. Zapraszam Osaka Black Sheep, Osaka Protocol, powtórka ze Shiba Inu. Dlaczego to mówię? Zobaczcie te materiały. Toad, czyli Pep Killer według kontekstu Shibarium, no i Cow Hunter's Dream, zdecentralizowane media społecznościowe o Childhood's End, wizja Ryoshi Stable Shi, a także Quam One, Layer One, zdecentralizowany orzeł, który niebawem wzniesie się w chmury. Kryptospekulacja, Kamil Zayoshi z tej strony. Zapraszam także na codzienny CryptoFlash. Tam podaję także informacje w skrócie na temat nie tylko wiadomości kryptowalut, ale właśnie tych projektów, które na kanale są przedstawione, a także grupa Telegram Kryptospekulacja, te wasze wątki przedstawione. Oczywiście to nie porada inwestycyjna, każdy podejmuje własne decyzje, a to jest tylko i wyłącznie moja decyzja i może niektórych z was. Dlaczego obok trójcy tutaj ekosystemu Quam, trójkąta śmierci, jest nie tylko Osak, jest ten Toad Snailbrook, ślimaczek, to miasteczko Ilona budowane w Teksasie, także połączenie jest też deszczowo Rain, ale też i muzycznie Flood, interesujący kryptoasset, oczywiście nie tylko spekulacyjnie, ale też fundamentalnie. Oficjalny portal internetowy Flood, projekt, który glebie ziemię, to można powiedzieć, no i takie projekty lubię, w cudzysłowie. Dlaczego jest tutaj wątek do ukrycia, czy też załatania w kryptoświecie, to tak uważam, przejdziemy sobie szybko po tych podstawowych aspektach, nie tylko blockchainowych, ale i fundamentalnych. Ten projekt, jak zobaczycie, dla tych nowych, nie przeraźcie się degenów, oczywiście to jest ten wykres, market cap 1 milion, ponad 1,5 miliona dolarów, no i lecimy w dół cały czas. Dla mnie bardzo ciekawie, chociaż tu widzę, że ostatnio zatrzymaliśmy się na pewnym poziomie w tym pułapie. Dość ogromne liquidity, zobaczcie, większe niż market cap, 2 miliony dolarów. Liquidity, które jest od kilku miesięcy przedłużane i jak z tego co widziałem, zobaczymy, na te 4 miesiące od czerwca zostało przedłużone, a więc w przyszły miesiąc kolejny kontekst ujrzymy. I zobaczcie na ilość hodlerów. 658 hodlerów. I tak, dla mnie, w moim odczuciu, ten projekt bardzo dobrze, że zaliczył zjazd i ruszył w tych okolicach, tutaj mamy tego roku, lutego, bowiem jak zobaczymy na topowych hodlerów, to sobie dalej przejdziemy, no to tutaj ci topowi hodlerzy no, musieli się wyprzedać. I tu mamy tak, największy oczywiście te adresy kontraktowe, to jest tutaj to Liquidity, a także Flood Deployer, gdzie potencjalnie na nagrody na tej platformie ma mieć miejsce predyspozycja. No to jak zobaczycie na tych innych topowych walletów, chociażby top 100, no to już jest nie jest te $1000, a więc miejsce do zrobienia ma każdy z nas, bowiem do wejścia top 1000 droga otwarta na tu i teraz. Flood, Liquidity, o którym wspomnieliśmy na początku, to na grupie Telegram, chociażby to jest ta grupa 2800 członków, co prawda więcej niżeli samych holderów, a więc tu pewnie community. Jak zobaczycie i połączycie kropki, no to te community jest bardzo blisko połączone z chociażby czarną Sheep, Black Sheep, no i ten wariant muzyczny może tutaj mieć swoje miejsce, a także Quam Layer 1 i to taka puzzla, która może przy starcie Quam L1 Quam przenieść swoją działalność właśnie na to zdecentralizowane Layer 1. No i tylko wystarczy, jak już jakiś tutaj artysta muzyczny na Twitterze, czy też X-Space zacznie tutaj nam Flood coś wspominać, czy też w swoim utworze. Oczywiście to spekulacyjnie, fundamentalnie. To jest to oto
transakcja przedłużenia liquidity, czyli mamy w czerwcu 27, 84 dni temu, deploy vesting contract, te dwie ostatnie transakcje i sobie możemy je zobaczyć oczywiście tutaj w logach. I na końcu mamy tą informację, kiedy ten vesting wystartował, aby czarno na białym każdemu tutaj przedstawić te predyspozycje. Oczywiście linki będą zawarte pod materiałem. No to tak, 3 miesiące temu i dokładna data znana. Ich github.com, tutaj mieliśmy też ostatni update 3 tygodnie temu, backend, frontend. Z tego co widziałem, to tam były aktualizacje dotyczących polubionych utworów, niepolubionych utworów, bowiem według ich ma tutaj roadmap manifesto, a jeszcze dodam, że na GitHubie jest pewien tutaj osobnik, który też miał bliskie korelacje z Handel's Dream Count tej budowie. Jak już idziemy dalej przy blockchain połączeniach, to oczywiście Wallet Drinking Buddy ma ten token w predyspozycji nie otrzymany, a zakupiony. Bardzo ważny element, fundamentalny dla tych, co nie lubią spekulacji. Jeżeli spojrzymy na market cap w long term, no to miejsce, ja tutaj nie mówię, że porada, ale bardzo ciekawe miejsce do zagospodarowania, bowiem czas może tutaj umknąć, może, ale nie musi, bo liquidity może zostać nieprzedłużony i projekt może upaść, także pewne ryzyko bierzmy w tej grze. To jest oto ich medium, ale zanim do medium przejdziemy, to chciałbym, aby tutaj nam coś zagrało w takim razie, bo to jest ich portal. Oczywiście jest tutaj ich odnośnik do medium, kontakt, także white paper i architektura. To jest tutaj i co oni tutaj i jak zamierzają budować w ich predyspozycjach. To jest też ten odnośnik zdjęć chociażby do medium. Dla mnie, a tu i teraz otwórzmy sobie tą aplikację i to jest ta sfera muzyczna na blockchainie i tak, możemy sobie przeszukiwać według oczywiście wpisów ostatnich, najstarszych od A do Z. Możemy także mieć tutaj katalogi i może te katalogi zobaczmy, co tutaj nam może zagrać. I zobaczcie, bardzo popularne są tutaj tematy OSAC, Black Sheep Ino. Jakie też inne warianty popularne? Ok, tutaj mamy, tak, popularne są te Sheep Ino, Black Sheep Ino. Zobaczcie, jaka duża ilość konwersacji jest tutaj powiązań. A jak wiemy, OSAC to jest bardzo mocny projekt, który namiesza. Zapraszam na materiały dla tych, co wątpią o tym, co mówię. Powtórka ze Shibi. No i zobaczmy sobie na manifest, który był opublikowany 15 lutego. Ten ich wstęp to kryptowalut, Flood jako token na RC20 obecnie, ale co będzie dalej, czy to może będzie Quom Layer 1? I oświadczenie o tych problemach muzycznych, naruszenia praw autorskich, brak przejrzystości w dystrybucji opłat licencyjnych i scentralizowana kontrola sprawowana przez duże korporacje. I to jest ten problem, jak mówią, piszą, gdzie muzycy, artyści mają problem do uzyskania godziwego dochodu ze swojej pracy, bo tutaj ten dochód na platformie ma być uzyskiwany w tokenach Flood. Takie też tutaj mają rozwiązanie. Aby móc się podzielić tym rozwiązaniem w tym ekosystemie, platforma zbudowana na blockchain Ethereum obecnie ok, no i te korzyści, jak piszą o tej decentralizacji, pełna kontrola, aby to społeczność kontrolowała te wszystkie decyzje i wszystkie utwory, które mają odsłuch według procentowych statystyk, a także to wynagrodzenie w tych, no to też pytanie, jak ta tokenomia wyjdzie w dalszych częściach, long term rzecz jasna, niższe koszty i silna społeczność. No na pewno ta społeczność w moim mniemaniu jest i będzie jeszcze mocniejsza, patrząc jakie są tutaj połączenia dalsze. Z innego wpisu, no zobaczcie jakiego tu mamy czy pana w masce kruka, Dr. Plug, czy to się kojarzy z Handel's Dream?
A więc te wszystkie połączenia blockchain łączą się może w jedną całość. Bohater, który pomiędzy strachem i chciwością ma ten problem rozwiązać, to jest poezja na początku wpisu. No i ten magiczny flet rozwiązaniem problemu. A to są punkty w roadmapie, czyli ten interfejs użytkownika, jaki obecnie mamy na tej platformie, gdzie byliśmy. Zaplecze do potężnej maszyny, na początku funkcjonalność, a potem, no właśnie, tutaj planują dopuścić nazwy użytkowników INS i zdjęcia profilowe NFT i te funkcje zostaną udostępnione, gdy zakończymy skupianie się na przechowywaniu zdecentralizowanych plików audio. A najtrudniejsza przeszkoda do pokonania będzie to skalowalność. Maszyna musi być mocna. I trzeci punkt, brak cenzury, a to społeczność będzie odpowiedzialna za decyzje na podstawie dyskusji, które będą tutaj wprowadzane na Telegramie. I odnośnik także do Fjord Copper Launch, tam był ich start, oni zebrali 1780 Ethereum. Zobaczcie tą cenę. Tutaj mamy 3 zera i 8, a teraz jest 3 cena i 2, także dobra przecena, patrząc jak tutaj nawet od startu to wygląda. Jesteśmy na tym tutaj pułapie 0,02. No i ta kapitalizacja rynkowa, tak, to było wtedy, ale tutaj mamy tu transakcję 2 miliony tokenów LP spalone na zawsze, one zostały wysłane na adres 0, tak, to jest oto ta transakcja. I tutaj były 3 miliardy float zamknięte w umowie nabycia, tak, w Interscanie. Dobrze, to był ten odnośnik. I też wpis z maja dotyczył demokratyzacji. Tu chodziło o tym wpisie, aby to właśnie na bazie tej użytkowników, jeśli plik audio nie cieszy się uznaniem użytkowników, musi istnieć sposób na oznaczenie go jako, no tutaj do miejsca, gdzie będą, że tak powiem, trendy wzrostowe, spadkowe, tak, co do kwalifikacji na temat danego zysku. No i to odnosi się co do właśnie portfeli nazwy INS. I tu mają wprowadzić, tak, treści i głosowanie nad jej ważnością. Też ponadto piszą, iż oprócz nazwy INS portfel musi być ostatnio aktywny na platformie oraz uiścić wszelkie należne opłaty abonamentowe. Więcej na ten temat poniżej. I jeżeli chodzi o jakąś kwestię abonamentową, co mają tutaj na myśli? Z ekonomicznego punktu widzenia platforma musi zapewnić swoją wartość, przechowując więcej zasobów niż dystrybuuje. Dlatego w chwili opisania tego tekstu planujemy monetyzować koszt subskrypcji w Ethereum i nagradzać twórców treści w Flood właśnie. A platforma zachowa 10% na utrzymanie serwera i dodatkowy rozwój, a reszta zostanie rozdzielona na adresy portfeli z treścią, która zgromadziła czas odtwarzania tego największego ilości, rozumiem, 85% długości utworu. A sam Flood będzie głównym tokenem narzędziowym używanym do kupowania awatarów, dodawania dźwięków do NFT i promowania Twoich utworów na polecanych kanałach. OK. Piszą, iż to dopiero początek, jest więcej niuansów do omówienia, więcej rozmów. No i ta treść jest zarzucana, jak widzisz, najwięcej z tematu OSAK. Czy ten temat żyje, nie żyje? Może ktoś zapytać. Jeśli chodzi o social media na X, no to mają te wpisy, chociażby z września tego miesiąca, 2 września. Nasza platforma staje się więcej użyteczna, stabilna, interesująca, dobre community. Community z tego, co na Telegramie widzę codziennie, jakieś tam są wiadomości. A więc jakiś oddech tam jest, tak? I myślę, że ten puls nadejdzie, jak już ten market się odwróci, a mając połączenie na blockchain, może być dość interesująco i mając połączenia z dość potencjalnie bardzo mocnym community. Tak, tu mamy z czerwca ten relocked tych 2 transakcji, które były na początku. A więc, reasumując, to projekt, który może przynieść tutaj, uważam, wątek tej strefy muzycznej w krypto. Oczywiście tych tematów Spotify w krypto, a zapewne różnych projektów jest wiele,
No ale mając takie plecy dość mocne, no, może się to okazać dość interesujące, zwłaszcza jak weźmiemy pod uwagę obecny market cap, obecny rynek na tle long term. I tak na koniec posłuchajmy sobie może tej jakiejś muzyki z Japonii, aby nam tutaj po japońsku było. Jeżeli oczywiście będą dalsze ciekawe informacje, projekt się zacznie rozwinąć, no to te update'y na temat flut będą miały miejsce. Osaka Protocol will rock the cryptoverse this year. Rocket to the moon, they said, and we will follow. We will not be deterred by the obstacles in our way. This is our time to shine, to come out on top. We will not be denied, we will not be stopped. This is our destiny, to take our rightful place. There is no turning back. We are in this to win. We will not be shaken, we will not give in. This is our time to rise, to take our place in the sun. Osaka Protocol will rock the cryptoverse this year. We will not be denied, we will not be stopped. This is our time to shine.